Thaum koj paub hais tias yus tus kheej yog leej twg tiag, koj mam pom hais tias yus muaj nqis. Ntau zaug peb ntaus nqi yuam kev txog peb tus kheej. Koj puas ruaj siab hais tias koj yeej paub txog koj tej kev ntshaw, koj lub peev xwm, los yog tej yam uas koj xav hais tias yus nyiam ntawd yog tej yam uas yus tsev neeg ntshaw xwb, tsis hais koj pog koj yawg los yog koj niam koj txiv. Tej zaum koj ua lub neej nyob ntev dhau rau lwm tus lub zeem muag, es cia li ua rau koj nrhiav tsis pom koj qhov nuj nqis, es zoo li koj ploj lawm. Yog koj mloog tej lus no, tej thaum koj rov qab nrhiav pom koj tus kheej dua. Saib koj tus kheej nyiam hom xim twg dua, ntsuab lossis liab, xiab lossis daj. Tej zaum koj yuav hais tias koj nyiam xim dawb tshaj, tiam sis qhov ntawd puas yog koj nyiam tiag tiag, los vim yog koj txiv yeej hais rau koj tias koj txiv nyiam xim dawb thiab? Tsis hais lub tsev uas koj nyiam, puas yog hom uas koj tsev neeg nyiam los yog yeej yog koj nyiam? Thaum koj nrhiav tau qhov koj nyiam lawm, txhob yuam yus tus kheej kom yus zoo li lwm tus. Txhob yuam yus zoo li yam ub yam no, tshawb nrhiav saib yus nyiam dab tsi tiag tiag. Muaj tej zaum koj yuav pom hais tias yus tus kheej hloov pauv txhua txhua hnub, hloov raws li qhov koj zoo siab los yog koj nyuaj siab. Ua neej nyob peb nyias muaj nyias kev xav, tsim nyog peb paub hais tias peb nyiam yam twg thiab tsis nyiam yam twg. Cia li mus raws li koj tus npau suav thiab saib yus tus kheej tej kev xaiv kom muaj nqis. Tsis tas yuav txhawj hais tias lwm tus yuav xav li cas rau koj. Tsuas yog yam ntawd ua rau yus zoo tuaj, tsis hais koj yuav nyob rau qhov twg. Txhob muab yus tus kheej piv rau lwm tus. Yog koj muab yus piv rau lwm tus, ces koj tsuas zoo li ntsia suab zeb uas nyob tom tiaj suab puam xwb. Luag zoo tshaj yus txhua txhua yam, es pom yus tsis zoo. Qhov ntawd yog koj xav yuam kev lawm xwb. Txhob muab yus piv rau lwm tus. Muaj ntau yam peb yeej paub yuav tsis tshwm sim raws li qhov tseeb, es peb pheej muab lwm tus los piv los yeej tsis muaj qab hau dab tsi. Yuav tsum ntseeg siab hais tias ntuj yeej pub ib leeg ua tau ib yam tshwj xeeb uas lwm tus yeej ua tsis tau. Yawm Saub pub peb nyias muaj nyias ib qhov kev txawj uas lwm tus yeej tsis muaj. Tsis hais cooj pwm, yam ntxwv los yog peev xwm, thiab qhov uas peb yuav ua lub neej mus nrhiav yus txoj kev kaj siab los tsis muaj leej twg yuav zoo sib thooj. Es yog li ntawd, qhov uas koj cheem tsum ua mas yog siv zog mus ntxiv, ua tag yus lub zog kom lwm tus pom hais tias koj los yeej tsis swb lwm tus. Txhob muab lwm tus ua tus tshim los ntsuas yus tus kheej, es yuav kom yus ua tau thooj li luag, es ua lub neej raws li luag, xyaum li luag, rhiab raws luag. Yog zoo li no, ces koj lub neej tsis muaj qab hau, tsis muaj nuj nqis dab tsi. Xyaum txaus siab thiab yoog tau tej kev hloov pauv. Yog peb swb rau ib yam twg, ces cia qhov ntawd ua kev kawm kom lwm zaug yus ua tau zoo dua. Yeej yuav ua tsis tau zoo yog peb tsis swb ua ntej. Thiab yus yuav tsum to taub hais tias tsis yog txhua txhua yam puav leej mus raws li yus lub siab ntshaw thiab xav. Yog li ntawd, tseg sij hawm los mus xav txog yus tus kheej saib yus nyiam yam twg tiag, thiab rau siab ua yam ntawd kom zoo tshaj plaws. Yog pom hais tias yus cheem tsum hloov yus tus kheej kom yoog tau kev ua neej, cia li hloov yus tus kheej tam sim ntawd ntag. Tiam sis yuav tsum paub meej hais tias qhov kev hloov pauv ntawd yeej yog qhov uas yus kaj siab thiab ntag, tsis yog lam ua kom lwm tus qhuab, ua rau lwm tus ntsia. Pib los ntawm qhov me tshaj plaws mas yog pab cov neeg nyob ib ncig ntawm koj, xyaum to taub lwm tus thiab xyaum kawm kev ua neej, xyaum nyeem ntawv ntau dua, xyaum ua lub neej xyiv fab kom yus zoo zuj zus tuaj. Sawv daws nyob zoo.